Minä olen Marko Siher, töötän patentiametti peadirektorina. Patentiamet tegeleb tööstusoman tirikuskaitsega, anname välja tunnistusi kaubamärkide leiutiste kaitseks. Ja sellesse valdkonda jõudsin ma läbi oma õpingute infoteaduse erialal. Infoteaduse õpingud on teinud väga lihtsaks orienteerumise kaasaegses infoühiskonnas. Igapäevaselt oskan kasutada palju kergemini infot oma juhtimistöös ja kinnituseks, et tööstusomandi valdkonnas meie eriala õpingutest palju kasu on, on kas või see, et iga viies minu kolleeg on lõpetanud infoteaduse eriala. Miks soovitan infoteaduste eriala õpinguid mina? On see, et õpingute käigus omandatud infokirjaoskus annab võimaluse leida tööd praktiliselt igas valdkonnas. Lisaks sellele on võimalik omandada väga laiad teadmised kultuurist, informaatikast, aga ka väga hea võõrkeeleoskus.